Epizod numer 3. Jadymy. Twitch TV Niklaus. The Shadow of a Tomb Raider. Dobrze. Jest Flieger. Jonah! Przepraszam, już się uspokajam. Ach kurde, zapomniałem powiedzieć przecież, co będę robił na tym streamie, znaczy na tym nagraniu, filmiku, streamie. Będę grał w grę. No, dobra. Mamy to zaliczone już. Jaką? Tomb Raider. Kurteczkę ładną jak pan. Z kapuco. Siema Ligus. No to odpowiadając na pierwsze pytanie, tak, naturalnie, to jest najnowsza odsłona cyklu Gears of War, gdzie wcielamy się w prawnuczkę Markusa Feniksa i stawiamy czoło zarazie zwanej potocznie pod nazwą Locust. Tylko że oni wyginęli, a my jesteśmy w dżungli. A druga część odpowiedzi na pytanie jest taka, że są tutaj po prostu majętni darczyńcy i dlatego otrzymałeś subskrypcję. A po polsku szarańcza, dokładnie, po polsku szarańcza. Girls, tak, to jest Girls of War. A konkretnie to girl. Bo jest ino jedno. Jest mój czekanik. O. Hey, Siema, you know what Zimo. happened to Miguel? He didn't make it. What's wrong with your arm? Some sort of parasite. I was looking for some wormwood, but it doesn't grow around here. Let me see. Oh, hey, what are you doing? If you leave it in there alone and get worse. Wlazł mu pasażyt. Sure you know what you're doing? I had something similar happen to me when I was a child in Egypt. I won't lie, it's gonna hurt. You think that storm from earlier was the storm? The one from the mural? I don't know. Ósmy pasażyt na stronę, tak. I think maybe we should stop and take stock. We've been pushing so hard forward. Flying into that storm. I didn't think it was gonna be that bad. Well, I should have insisted we turn back. I mean, I get it. You lock onto a problem and everything else just disappears. Jonah. Hey, I'm with you. It's my choice, most of the time. But if we die, who stops the cataclysms? Who keeps Trinity from doing what they want? Jopowszczymia. Sometimes I feel like I have to keep going, and if I don't, then I'll just let everyone down. But maybe for the sake of a few hours, we could have turned back. Maybe we should give him a name. Okay. Eli? My cousin. He's always trying to get under my skin. Goodbye, Eli. Taśma? Thanks.
Thank you, Richard. We should go. If we can find Kawakyaku, we can rest for the night. Sounds Kajaku. good. I tutaj nie ma, bo z tych jak to powiedzieć, tych całych tych przedłużeń nie ma powiadomień, a Temus Origami właśnie przedłużył swojego słupka, tak jak mu mówiłem, żeby zrobił, prosiłem. I człowiek słowny i, jak to mówi major, akuratny. Także Temus bardzo dziękuję i polecam się na przyszłość. I think we can see the village through the vines over there. A kurde, Ligus to jest chyba, I'm glad jak you stayed streamuję at the już site. z 5 lat prawie, albo nawet nie prawie, a już dokładnie 5 lat, I think Miguel was To- heading toward it when. pierwszy raz widzę, żeby ktoś narzekał, że suba dostał, serio. How'd you manage to get Eli in your arm anyway? Ach, ten Andy, ach, ten Andy. On odpowiada na najbardziej żywotne potrzeby tego streama. Cudowny człowiek, wspaniała postać. Ach, Andy, dziękuję bardzo. W imieniu Kamyneczki i oczywiście swoim, że będę miał, jak to się mówi, co do gara włożyć i nie chodził nagi. Dobra. Wiecie, co mi się nie It's such a podoba? relief to have Jonah back, especially after Miguel. Nie podoba mi się ten At least outfit. Jonah didn't ask what happened. Jednak. The Jaguars. I don't want him to worry. We have to stay sharp if we're gonna get ahead of Trinity. A te najfajniejsze nie mają żadnych efektów i to jest właśnie głupie. A nie chcę ubierać, kurde, w tunikę wygnanego lisa. No jak to wygląda? Chociaż w sumie. No nie, no bo to tak jak z tej gry takiej, co do tych robotów się strzela. Fajne, ale to tak mało larowo, nie? Jezu, ja mam takie babskie problemy zawsze w grach, że nie wiem jak ubrać. Może tak. O, Horizon, właśnie. Może tak, ale tu zaś, kurde, mało bimbałów. Nie, retro nie dałem efektów. To jest fajne, ale tu ma ten ryj brzydki. Taki... mongolski jakiś taki. A tu ma fajny pysk, ale jest, kurde, mało cycków. Chyba, że taki po prostu może. O, może taki właśnie. Nie. Nie, z Angel of Darkness trójkątne ma. No, weźmiemy taki. Jest taki bardzo larowy. Jeden punkcik umiejętności mamy. Instynkt przetrwania w poświedle celu. Dobra, i tak będę chciał wszystko wykupić sobie. Ja właśnie bym preferował strój bikini. Ale takiego nie ma. Ej, a jak wygląda w tym tak z ciekawości? Sorry, że ja się tu tak sram w to. Ale wiecie, ja lubię, żeby to wszystko miało ręce i nogi, nie? Poka to. Ej, całkiem, kurde, wam powiem, koszernie. Tak świeżo. Jest taka nieoczywista. Trochę jakoś tak indiańsko. No jak w Horizonie, no. Dobra, będę se zmieniał. Pobiegam trochę w takim, trochę w takim. Ten ma bonus chyba do polowań. No i ja mam, kurde, drewno przecież i pióra.
Czemu ja nie mogę tych strzał wykraftować? Ale ja chcę zwykłe. To się jakoś przełącza może? Czy ktoś wie? Bo ja już, kurde... Czy może serio nie mam? A. Jakoś się ten... Kurde... Jak ona to... Że ten łuk na plecy trzeba dać. I teraz się robi... No. Dobra, już wszystko wiem. No Temus, no to wiesz, no oczywiście, że możesz anulować, każdy może, no to... Chcesz, to se anuluj, no. To jak chcesz anulować, to nie wiem po co żeś dał w takim razie. To by było dziwne, no ale jak uważasz? We can get through here. Give me a hand. You see that? It must be Kwak Yaku. We have to get down Why there. you Uyakwaju Kajaku Kojak. You sure this is a path? Come on, stay close to me. This is definitely not a path. Oh. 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 God. Almost there. Almost there. Heard that before. Oh, gotcha. You right? Przyznaj się, że kurde chciałeś Just a pomacać. couple more steps. Chciał pomacać na stówę. You're all right. I'm okay. I'm okay. What do you think built all this? It could have been the Inca. They knew a lot about hydraulics. To zbudowali prasłowianie, najbardziej rozwinięta cywilizacja na ziemi, I hope that this structure's... The bridge is down. Maybe we could lift it with those counterweights. którzy okiełznali mamuty i za ich pomocą zniszczyli Imperium Rzymskie. A nie jacyś tam Germanie i kurde las teutoburskie i inne pierdoły. You wanna try it? Lechici. I think I'll stick to the bottles you found in the cargo from the plane. O to mi właśnie chodziło. Figurka lamy. Wow. Need to get the water flowing. Dobra, zara, pomału. You know, if I had known how much time I'd spend in the wilderness, I'd have paid more attention. Need to get the water flowing. Ja muszę sobie to rozgryźć wszystko. What about you? You ever do Girl Scouts or nature? Hey, that did something. I think the water powers the bridge somehow. Aha. With Eli Aha. gone, your arm should heal quickly. Yeah, I feel a lot better already. I tu się teraz leje. No fajnie. Dobra. Need to get the water flowing to the bucket. Trzeba ogółem przeważyć to.
żeby to było tak It's too heavy. Give me a hand. inaczej. O. The water's filling the bucket. Good. Oh. Let's see what those counterweights do. O. The bucket's leaking. Come on back. We'll try again. Need to get the water flowing to the bucket. No, jakie to jest przekombinowane, masakra. Kto w ogóle takie coś miałby wymyślać i po co? Chyba z myślą o utrudnianiu przyszłym użytkownikom. I can't hold it much longer. Think I saw a rope coil on the bridge. I'm going to have to let it go. Hurry! I can't hold this much longer. Myślałem, że się chyci tego czy coś. I hope that this structure is here. Ono, pomóż. Nie w ten sposób. Siema, perła. The bucket's Nie! leaking. On mnie, na mnie. Again. To trzeba przyczepić do tego. Czy warto kupić, czy nie? Chyba tam. Czy przywiozłem maszkety? Nie. Rekina ino. Sfermentowanego. A no, jadłem na miejscu. I'm going to have to let it go. Hurry! I can't hold this much longer. No to trzeba... Czy były jakieś potrawy? Nie no, wieloryba jadłem, barana, konia. Nic takiego jakiegoś niesamowitego. Ej, ale... Mnie się tu coś... No na chłopski rozum. To trzeba przyczepić do tego. Need to get the water flowing to the bucket. No dobrze go dość, oha. No to jednak może trzeba na to wskoczyć. No właśnie. Trzeba myśleć na babski sposób. Okej. Nie. Nie. Nie chodzi o wskoczenie. Hope that this structure is here because we're on our way. Chyba, że... Me too. Nie, tak też nie. Podpowiedzieć, kurde. Nie kurwać. W Hope lewo, that this structure is here because we're on our way w to lewo, that na village. dół. Me too. Linę tego od dołu przywiesić do tego, co się opuszcza i wznosi. W sensu stricte tego tu? A może...
No ale nie, tu nic nie, no nie. The bucket's leaking. Nie. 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 Na YouTubie se przewiniecie. Nie, to nie z wiadrem. Can't hold it much longer. Na dół muszę zejść? I'm going to have to let it go. Hurry! I can't hold this much longer. A tędy idzie zejść na dół. A, no dobra. To. Need to get the water flowing to the bucket. No ale w sumie co z tego? Need to get the water flowing to the bucket. A! Dobrze. Ciś. To by było prostsze, jakbym wiedział, że tam idzie zejść na dół. Okay, Jonah, you can let go. Ale dobra. Let's get across. Lul, jak daleko doskoczył. 200 IQ. Guess we go through here. After you. Ej, a wiecie, że w Islandii w tym momencie jest, kurde, godzina 20:16? Tęsknię za tym czasem. What's that? I think it's some sort of stealer or... Help me with this. Sure. A były czasy. What is it? It's a recipe. Seems to be a mixture of herbs. Hops. It could help if we run into any more jaguars. Let's hope we don't. Way out is over here. Mieszanka przenikliwości. Co ty nie powiesz? Poka to. O kurwa. Jak tu można narkotyki We're brać? getting closer to the village. I can't wait to get back to civilization. Ale jaja. Panie Ferdeczku. These are different from the ruins in Mexico. Mutageny. Your dad's notebook say anything about Peru? No. I mean, there is supposed to be a secret city of zajączka gold mam. in Peru. Paititi. Every treasure hunter on Earth is looking for it. Dad's Paititi. notes stop in Mexico. Like he lost interest or... Or I don't know. The next volume picks up in Syria. I cyk mamy. Dobra. Zmieniamy ubranko. that's promising. To już się obnosiło. Remind me how the riddle goes again. Chase the heart of the Teraz serpent. trochę taka To the Indianówna, silver-crowned Jonesówna. mountain where the twins confer. How far do you think it is to Kwakyaku? Assuming we're going the Zbieractwo. right way, So hard to much. say. But the irrigation system is a good sign. Right. People were here at some point. A. Let's just hope they still are. Te galoty fajnie i tyłek podkreślałem. To jest dobry outfit. Wywaliłbym tą koszulkę, ale spod tej koszuli, no ale... Cóż, nie można mieć wszystkiego.
think we can get out that way. I think that too. Jonah, help me with this. Jonasz, pomóż. On 3, 2, 1. No po takim dźwiganiu to na chorobowe. O kur... A może górą? Laura! Where's the flare gun? Cicia. Niedobra cicia. A małpy się patrzą. Nie patrz się. O, kamyneczka! Dziękuję za przedłużenie słupka. Zabiliśmy cicie. Kamyneczka jest jedną ze 120 295 osób, które skorzystały z septemberowej promocji. Czyli względnie niedużo. Laura! Ja aż to muszę kurde tutaj odnotować. Dziękuję bardzo i polecam się na przyszłość. Laura? Are you Rara? okay? Help me with this. Your back looks bad. I'm gonna go make camp. Ale z takiego kurde jaguara będzie jedzonka. Pożywnego, tłustego, fajnego. Zjadłbym takiego jaguara. Może by smakował tak dobrze jak wieloryb. Let me take a look at that. It's not pretty. No, with everything we've been through recently, I've been thinking about my brother. I always tried to protect him. From my father. From himself. No żadnego seksu nie będzie, bo to są przyjaciele. But I lost him. Od serca dla serca. You did everything you could. If I had been in the right place, at the right time, he would still be here. If I had eyes in the back of my head. You can't protect everyone. Przyjacielski seks? Nie ma czegoś takiego, przyjacielski seks. Thank you. I miss him. I know. My parents. I miss them too. I had a dream about my mother recently. Yeah? It was so vivid. When I was little, my father used to keep things from me. Hide things. About her especially. Ile ona tu ma Why lat? would he do Z that? 25? After she died, he thought they'd cause me pain. 6? It didn't stop me from looking for them, of course. I still have so
So many questions. Your dad created as many mysteries as he solved. Dominguez said that he would use the silver box of Ishel to remake the world. If you had that power, Pała. what would you do? Panic, probably. You wouldn't go back to when your brother was alive and be with him again. Przepraszam. And lose everything else? No way. I like this world. It's not perfect. But everything I love now is in it. Ach, takie uderzyli w takie tony filozoficzno, romantyczno, miłosno, sentymentalne. Ale tak to już jest, jak się siedzi w amazońskiej dżungli. Nie ma tableta. To claim her treasure, the adventurer Lara Croft must outwit the king, reach the Forbidden Tomb, and solve the mystery of the White Queen. The way Oh. fraught with trials. Lara, are you doing your maths homework? The adventurer should not dally any longer. In a minute, Dad! O, patrzcie, ale jaja. The high Tego- walls of the castle beckon, taunting. Żem się nie spodziewał. Strange beasts cross our hero's path. Hard to tell if they're bloodthirsty. To takie sympatyczne, że dali takiego przerywnika. Jak skaka. Deadly accurate, for the most part. No i powiem wam, w takim domu się wychowywać. Się można wychowywać. Ciul, fajnie silna. Siema Metejut. Siema Devito. Czy to jest słynne The Last of Us? Tak. The Shadow of the Last of Us. No, ale taką chatę wysprzątać, chyba trzeba mieć ekipę od tego ekstra. Looks like there's something up there, in the crow's nest. Stary był. Nie stary był, tylko wszyscy byli Croftowie bogaci po prostu, bo byli dzianą, dobrze sytuowaną rodziną. Arystokratyczną zasadniczo. Także no kurde, nie była wyjątkiem. Wydupca to, patrzcie, ciul. I'll have to do better. Złodzieje. Nie no, złodzieje to by byli w Polsce, a w Anglii to po prostu się im dobrze wiodło. Lara climbs out, over a lake of bubbling lava. A bubbling lava. Ależ ta gra ładna. Krali biednych Irlandczyków. A, Irlandczyków. To jest kropla w morzu. Was it Dad said? Carnations first appeared where the Virgin Mary's tears fell. Well, Teścia. yes, I'm aware of that. Teścia by była opuchnięta. Insist. Znaczy nie od tego. Nie od teścia, od syntolu. Now for the real treasure in the Forbidden Tomb. Our hero must be quiet to avoid alerting the king. Co to za pałac bez gipsowych lwów i złotych kolumn?
Nie wiem, masz What does jakieś Lara dziwne have to do wyobrażenia any of this? pałacu. She's in her room doing her homework. No, doing my She homework. hasn't much time. Jak byk. Właśnie widać. The Kingsguard will never expect Croft to climb the castle. Jaka asasynka. The castle tower is taller than she thought. Widzicie, to jest sprytny zabieg. Tak się buduje więź z postacią. Siema, Lady Yuna. A była jedna część, co ta posiadłość Our Croftów hero była continues taka climbing, rozwalona, looking for nie? another way in. Na Familoka się wdrapuje. A czemu mój dzieciak miałby się na Familoka akurat wdrapywać? Our hero spies another entrance. Co to za Silesian shaming? Że jak Ślązak to od razu Familok. A czemu nie na kamienicę? Shoo! Go on! Raus! O. Young Lara confronts the extraordinary height and danger and pushes it from her mind. Nieudany skok wiary. Właśnie sam z siebie wyszedł tak średnio. Dobra, uwaga, próbuję. Nie, bo jeszcze przeżyję i będę musiał na nowo włazić. Almost there. Almost there. Push She further! recovers her footing and her goal. Now, onward to the Forbidden Tomb. These parapets are damaged. She'll have to squeeze through. Co? Parapet? Parapet to jest parapet po angielsku? Pierwsze słyszę. Chyba o co innego chodziło, albo to jakaś może inne, może też tak się mówi, nie wiem. She's so close, she can almost touch it, but an invisible force field stands in her way. There must be another entrance. Our fearless adventurer has reached the summit. Odpowiadając na wasze pytania, nie da się tutaj zabić chyba. A to by było za straszne, nie? No windowsill, no właśnie. Aha, czyli to są... At last, she spots a way in below. She will have At to be last. careful. Dear sir, would you mind bringing me a cup of tea? Why do I do these stupid things? I'm not sure about that. Why are you doing that? Yep. I stary z pasem. Ruth chuckles at her audacity. She's close now. Shite. Bollocks. Oh, fucking bollocks. Albo jak to mówią Irlandczycy, Jesus Christ. At last, she enters the Forbidden Tomb. I stary z kablem od Prodziża. O, ej. Mieli maszynę od Da Vinciego w domu. Fajnie.
By night, the great bat stole the queen at 30 north and 90 east. From her pen, she wrote her heart. With light, unlock her love's release. I wonder if the White Queen is lonely. Kto bogatemu zabroni? The head of Bogatszy. King David. From a shepherd to a king. Imagine that. Imagine no. The cup of St. John. The apostle had been given a chalice of poisoned wine. Lol, fajne After złodzieje. his blessing, the poison transformed into a snake. Ale and oni he to drank the akurat wine unharmed. pół świata opierdolili, nie? Także nie ma dziwne. Siema Wojtek, witam cię. A Byzantine scroll. Justice is the constant and perpetual. Oh my gosh. Mr. Adalbert. Mr. Adalbert, thank you very much for that subscription. Thank you from the deepest bottom of my heart. Thank you. Much thanks from me. And I wish you good luck and all the best. This is Egyptian, an evil eye box. The contents were meant to help sustain and provide for people in the afterlife. Fajne, fajne, fajne. No ja się wychowywałem w troszkę skromniejszych warunkach, ale na przykład miałem Chińczyka i Piotrusia. The coordinates might have something to do Sobie with the grałem. globe. The No Sun dobrze. King, Louis XIV, married Maria Theresa, ending a long-standing war between France and Spain. Yes. The poor queen, Maria Theresa, died a painful death, to which the king said, "This is the first trouble she has given me." I bet the poor thing could hardly see out of that chanfron. Lol. The king and the white queen. There's something in the shields. Ale to jest ten Kazimierz Wielki, nie? One shields. No co, wycięte są. Mid-14th century barding. Germanic, I think. I can't imagine how heavy those bardings were. Those poor horses. Aha! O Jezu, nie, proszę. Na jakiej zasadzie to działa? To jest gra o nazwie Młynek. The Szkoda, coordinates might have something to do with the globe. że nie znam takiej gry. This is an old game. 2 shields and a white crown. Could that be the White Queen? Zaraz. Czy trzeba zrobić takie ustawienie, jak jest tutaj na obrazku? Czyli, że jeden rycerz tu, drugi... Ale czy to jest w ogóle tak? Tak. I królowa w środku? Jeszcze to obadam. Chyba sobie żartujecie. Nie, to musi być potem. Dobra. Dzięki Rado za followa. Czyli no dobra, to wywalamy tutaj. Where are the white pieces? No bo najlepiej w ogóle tutaj. No gdzieś tam, nieważne. Urwiesz mi od internetu. Cable. Wire.
Moja koncepcja się obsrała trochę właśnie w tym momencie. Nie, wszyscy są tacy sami, nie ma tutaj... Pierw globus. No ale co ja bym tu miał zaznaczyć? Aha, ja to mogę tylko w jednej płaszczyźnie obracać? Nie. Mogę w dwóch, bo jeszcze tą drugą. Patrzcie, Polska. Jest, było na map... Co? Kurde, ale Devito, nie pisz mi bezpośrednio takich rzeczy, bo ja sobie sam do tego dojdę. Może trochę mi to zajmie, ale... No właśnie wiem, że jest podpowiedź, tylko gdzie ona... To nie. The poor queen, Maria Theresa, Nie. died a painful death, to which the king said, "This is Dobra, some co king, to było? Louis XIV, married Maria Theresa, ending a long-standing war between France and Spain." Mówiła? No to powinna jeszcze powtórzyć. A Byzantine scroll. Nie, to nie to. Justice is the constant and perpetual. This is an old game. Two shields and a white crown. The cup of Saint Biała John. mewa. The apostle had been the head To of było King przy David którymś z tych? from a shepherd. A quotation from Chaucer. What is Chaucer. better than wisdom? A, czytałem Chaucera na studiach. What is better than a good woman? Nothing. To jak serio gadała, to umknęło mi. Coś to było? Aha, tego już nie mogę. To, że tam konik. Na studiach. No na studiach zjem ci kolegę, o co ci chodzi. Na filologii się Chaucera przerabia, to jest jeden z ważniejszych pisarzy angielskich. Gdzie ona to gadała faktycznie o tym? Jakoś nie umiem sobie tego... A Byzantine scroll. Justice is the constant and perpetual wish to render everyone his due. Emperor Justinian. Aha, jak wchodziła, aha, czyli już tego może nie powtórzyć. A mam tu jakieś... A tu są! This enigmatic illustration reco- 30 północ, 90 wschód. No tak. 30... Dziewięćdziesiąt to było, nie? Alright then. No dobra, 90E. with light. Unlock her love's release. Oh my lord! It worked. It actually worked.
śmiesznie włazi. Croft has entered the forbidden mezzanine. She'll have to be careful. A Yatiri, a South American healer. Co, nawet dinozaura kości mają? Lol. A baby Tyrannosaurus Rex. I wonder if it lost its mother too. To kurde, testo się może skryć z tymi gaciami Kevina Kleina. Zakręciłbyś drugą stronę, byś miał szybciej 90. Tak, to cały globus obróciłeś. Bardzo istotna i ważna do mnie w tym momencie informacja, faktycznie. Dzięki. No matter where you stand, these masks seem to stare at you. Masks. This looks Mayan. Is it Kukulkan? I wonder who those two dogs are. Kukulkan. Mój ulubiony bóg. Animal skulls, an omen of death and symbols of great change. A takie były tam, jak my łazili po tych I haven't jaskiniach. seen some of these artifacts before. Kozie łeby. An ossuary. This box contains the bones of the dead. I can't read the inscription. This is the kind of armor that the conquistadors wore during the Age of Discovery. I wonder what they found. Nice. A statue of an Ariki from the Cook Islands, Kukulkan. 25th dynasty. The interior of the sarcophagus is incredibly intricate. Boże, ja chcę zrobić z chaty muzeum. Część pierwsza. Oh, what a nice lion. This looks Greek? No, Persian. I wonder what she's guarding. To zrobili Lechici. A Persian lioness. But Persowie. someone stole her head. Przecież wszyscy dobrze wiedzą, że Słowianie pochodzą od Persów i mają te same DNA, także to Słowianie zrobili. The death mask of Agamemnon, found in Mycenae. Nawet Agamemnonowi maskę zajebali. An African tribal mask, made of gold. Ashanti, perhaps. Nie ma takiego kogoś jak Aszantowie. Kurde Lara, nie wymyślaj losowych słów. The great bat's wings unfurl. OMG! That is truly astonishing. Persowie od Słowian. No, wiadomo, oczywiście. A to wszystko to jest spisek i Kościół zatarł te ślady o historii Lechitów i te wszystkie biblioteki, kroniki spalił o historii przedchrześcijańskiej, jak Polska była imperium na całą Europę. I tak było, mówię wam. Nie zatrzecie prawdy. 1000 lat czarnej okupacji. Czyli to było... Czyli tak naprawdę mogłem to zrobić na początku, tylko że to miało być w drugą stronę. Poleks. The knight's shield reflects the light beam. Boleks. Zrobimy to po prostu w ten sposób. Może nie najtaniej, ale jako tako. Fucking hell. Yes. There she is, the White Queen.
trapped. I have to help her. Have to free the White Queen. No indeed. This is an old game. Nie, 2 shells dziecko and a white drogie. crab. Could that be the White Queen? Could that be the White Queen? I don't know. Now I can free her. Yes! With light, unlock her love's release. Yes! Unlock her love. Yes! Amazing. Amazing. Her heart pounding, our hero crosses the threshold into the unknown. These are Mum's things. Tale of the White Path was Queen. dark and is guarded by bats, said the Red Knight. The White Queen To jest ściema. Stary od Lary to jest John Foyt. said, Przecież wiem, widziałem film. I'm not afraid of bats. I'm not afraid of anything. Tell me about this. You and me are riding a T-Rex in Egypt. Where's Daddy? At work. Daddy? Amelia, this is very, very important. I cannot abandon my responsibilities just on the verge. You are always on the verge. Your obsession is destroying this family. Obsession. I'm upset. You are missing your daughter's childhood because you're always in some tomb on the other side of the world. Why can't you be happy with what you have? Ty w ogóle nie masz dla nas czasu! Cały czas jesteś w pracy! Deal with it. Zaniedbujesz nas! Please, for goodness sake, you've got to understand. This is probably the most important one I've arrived at. Well, okay, what do? I have to... Dad? Ciuli się zajebał. Kurwa, wykończyła go baba. No i nie wyrobił, no. Come on. Please, Dad. Wake up. Dad. Ej, a to nie było jakoś tak w tym filmie Tomb Raider, w tym nowym w kinach, że to wcale on się nie zabił, tylko... Zabił go ktoś? Że tam ta ciotka chcia... Coś tak... Nie wiem, już mi się to... Coś było. Że to był jakiś zbizek. Niemcy... So, Jacy Niemcy? Silver Crown Mountain. Yeah. Byli Niemcy jacyś? Wonder what the jungle has in store for us today. No ta jakaś... Whatever it Jakaś is, we'll ciotka handle od it. Lary, czy Hey, coś, it can't nie? be worse than yesterday, Coś right? takiego. Boło, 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 boło. Coś takiego boło, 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 boło. Oh my gosh, jakie to jest żadne. A nie idzie tego zdjąć? Nie idzie. Bezszelestne kroki. Ale to brzydko wygląda. Wysadził się w grobowcu. No właśnie, to co to za pierdoły?
I don't like it. Całość. Całe... Całość? Całe te. Całość. Ale głupie, bo nie idzie na przykład sobie wziąć tego z tym. Żeby mieć bezszelestne kroki. No bo to tak, no... Jak to wygląda? Nie, kanciastą żeśmy grali. Tą se weźmiemy, ta jest taka fajna, taka nowoczesna, taka kurde, taka szałowa, taka przebojowa, taka opływowa. Obróć larę. Jakie świntuchy. Dobra, no bierę, no wszystko i tak trzeba zrobić. Taka, taka. Nie za młoda, nie za stara. Nie za ładna, nie za brzydka. Znajdź kuwak jaku, suwak, kuwak, kodzak. Kurczak. Taka nie za Tomb, nie za Raider, taka nie za Lara, nie za Croft. Nie za Jolie, nie za kurde Angelina. Taka ideolo. Ka idymy Jonathan. Czym się nie Queen? Dzielny ten. Pan i pani Smith, bardzo fajny film, taki lekki, bez specjalnych jakichś rozkmin, a jednocześnie z bardzo fajnymi scenami akcji, elegancko zrealizowanymi. Bardzo się ten film dla mnie podobał. Muszę go sobie obejrzeć zaś. I to się bierze tak, i tak się cyk kraftuje. Tak się to robi. This is how you do it. Elo Grybo. I like the way you move. Jump. No, a ty? Dobry jest. Dobry jest, kurwa. I cyk. I pyk. I myk. Mapa archiwisty. Kurwa, duża ta mapa, powiem wam. Czy w tej beczce jest to, co ja myślę? Mam nadzieję, że nie. There's a road. Let's check it out. Lol, jaka dziwna ścinka. Aż ją tak...
Shit, Trinity. No bez jaj, Damn. że tu mają wozy opancerzone. Follow my lead. What are you doing? Predator Get back. content again. You're the logistics guy, aren't you? I'm not the one who brought onto a rotting bridge. Whoa, hold up. I got him. Hold on, they're friendlies. Keep your eyes open. Check back there. I'll do it. No siema. Right there. Make sure nothing can get through. I want this whole area sealed off. Yes, sir. If there's anything here, we're gonna find it. Wywaliło, aż mi grę wywaliło. To jest dobry moment, żeby zakończyć kolejny odcinek. Także, moi drodzy, dziękuję pięknie za uwagę. I widzimy się w części, to już będzie 4. Już pewnie mam zrobione z 2% gry. Ale to potem wiadomo, będzie duży procent też to jest zadania poboczne. Ja myślę, że główny wątek to jest jakieś 70% może, albo nawet nie. Także widzimy się w następnym odcinku. Cięcie.